Hello friends, kwtal job ni notification no tei norok jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng tini kwtal job ni notification kaisa nailaino. Notification wngkha IBPS ni bisingtwi kwtal recruitment of clerk no tilangjaknai. Tripura state ni bagwi total post 15 ta post tongnai. Oro Central Bank of India tei Punjab National Bank o no clerk tilangjaknai. Category wise vacancy hwnkhe Central Bank of India hwnkhe ST rokni bagwi kaisa tongnai. Punjab National Bank o hwnkhe SC ekta, ST ni bagwi tinta, EWS ni bagwi ekta, general ni bagwi hwnkhe pasta tongnai, tei total 10 ta. Tei total post chini Tripura state ni bagwi 15 ta post tongnai. O post ni bagwi application start wngkha 1 July 2023 ni simi 21 July 2023 jora twi norok online application khai manai. Exam ni bagwi online examination preliminary ni bagwi call letter August mase no download khai manai. Prelims exam ni result hwnkhe September tei October mase no result rwjaknai. Main exam hwnkhe October mase no rwjaknai. Post ni bagwi education qualification wngnai graduate. Graduate khaijak tongkhe norok o post ni bagwi application khai manai. Application fee hwnkhe 175 hwnkhe SC, ST tei PWBD ex serviceman rokni bagwi nangnai. Tei 850 rupees hwnkhe others candidates rokni bagwi 850 rupees nangnai. Chini Tripura state ni bagwi examination language English, Hindi and Bengali tongnai. Prelims exam ni bagwi syllabus rijak tongo oro English language, numerical ability, reasoning ability. Main exam ni bagwi syllabus hwnkhe total 190 questions tongnai, 200 mark ni 160 minutes time rijak tongo. O notification no norok naina muchung khe video ni description ni thani kaham khe nai naidi. Video ni description o ang notification no ri rinai. Hinkhe friends song, omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi tei norok e channel ni bisingtwi kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.